kok borong hajonai kok borong gerungi tongnai kok borong ni si gerung borong genang Ganga Charan Deborma o sungsano yakari thangnani nangkha 1995 bisni simi kok borong kok thya seri kok borong si phainai borong genang Ganga Charan Deborma o sungsano yakari thangnani nangkha tabu botongkhu bini busabrok tei bini koglorok sijak tabu botongkhu bini busabrok porijagui rungnogrogo bini busabrok ungkha hopung horkolok and Anthology of Kokborok Poem abuna karibo bo koklobrok bo siyo bini koklobrok ungkha tok brifang abuna karibo All India Radio bo samung khlaikan ama songrama thunugo bubagrani padbo ungkha aba haike koborba korongoi tongoi thanai borom ganangni bukha kaisano bini wanchungma bini musuma khlai malanglia abrok ungkha bo je bisabo sithaniwa bini sinimu romani aro bini sinimu ro saya abrono bini wanchuma hai flame langlia abono bini bukhaw soitlangmani kaisa manu borom ganang thimanang tuye kami amsani boro khak khamlaijak tei busa butuiro khak khamlaijak nukhungo busarok khorok dok tongo khorok tham burui khorok tham sala hik tabubo kathang tongkho borom ganang Ganga Charan asaimani thai ungkha mandui bolokni Shivnagar Adhesive Village ni bisingo klainai Basram Para bo phanimung Bishamoni Deborma Alai khakamani tok sini Tripura rajyani kokborok neske kokborok bikas ni bagai samtangnai Ganga Charan Deborma niya 3টা সময়ও নিয়া মানে 9 সেপ্টেম্বর 3টা সময়ও langma sakha kuni kokborok basa development ক্ষেত্রে বিনি বিরাট অবদান 1995 সাল থেকে kokborok যে শব্দ ভান্ডার vocabulary snamtini bini যে অবদান abo রাজ্যের বড় কন্যানি কইয়া এবং প্রায় langma se sakhni mano kokborok bikas bagai samtaka biske শব্দ ভান্ডার গঠনের ক্ষেত্রে vocabulary ক্ষেত্রে তাবো পর্যন্ত প্রচুর যে kokborok যে শব্দ কমাই তমাই মানে বর্ণরত কারণে বাgai সিনি রাজ্য বিভিন্ন kokborok যারা বিকাশ বাgai যারা সমাধান তমে এবং বিশেষ সংখ্যা কম আছে শুধু শব্দ ভান্ডার গঠন সিমিয়া তিনি 2টা বই প্রকাশ সংখ্যা যে বই তাবো ক্লাস 1 এবং 2 kokborok boyo pur hisabe tongo boyo thimani bagai sini kokborok bikas ni khetre birat sekha khayo bini thimani protek gobin swatai nidan khayo এবং কোনে নকশন কোনে পরে প্রত্যেক সেটা পায়া করো bini je thimane sini rajyani kokborok ba basa bikas ni khetre birat kha এছাড়া kokborok ni bikas ni samgangai bono Dashradev Award পুরস্কার রাজা kokborok যে দিন প্রত্যেক বছর এডিসি থেকে রাধামোহন ঠাকুর সুধীন্দ্র দেববর্মা Dashradev Award রাজাক মানে এবং kokborok ভাষানি বিশেষ অবদানের বাগে গণব Dashradev Award রাজাখা এবং ভাষা বিকাশের ক্ষেত্রে নিজে অবদান শুধু অবশ্যই অল ইন্ডিয়া রেডিও kokborok কক্তাং কগলব সানানি থেকে আরম্ভ খাইয়ে বিভিন্ন যে kokborok যে সাহিত্য সংস্কৃতি ডেভেলপমেন্টের ক্ষেত্রে
Batam, bawai tanah yang kerja, no Batam foto, we sota sana punya, foto yang left ukian tik no, jadi ini cuma ni opornya foto ingka,